headquarters long nang tumhan chu pha ma te na hang nang kok ke bang lain lo khang si ni lan tumhan ka tu ko be media pi na che tong nan ta me kardom ta jira ni na sam kardom ta jira lo ni tum cheng che ko ni dum kang ni lage alang li ser sing be central committee youth long secretary dan tu alang li bijatera sports secretary dan nili bangga Bikromansi buat langsung LEC presiden lalang kansi ni tumpini labang so press nang itu mot heno ke bang nang bang kelan lo non karbiang long ili tu matumi hat jong tame ex KPLT klembang tu sorry kenan le klembang fu tu ten tame paklang pon lo je dak itu Karbiang Long Autonomous Council dak di Fulong situ headquarters lo lapen la dak masih ilitum dak masih kicok ketheng lahai hui alam jalan itum pendati mi paklang lo alam itum ke jong ke lake Inur Hanse sangho Samson Hanse alang lima tame alang itum paklang pon bang ke lake KPLT apang klembang lo X lo lapen alang lipan tarik thongke praisi Julai ciklo hala suarni alang lipan Rostom Lekthi bangku lagi close man of CM Tuliram Ronghang alang itu jongpong alang lisi CM Jim Klembom hut hala dak kami areng paseng lo lagi media lo tung senior lasi lagi totally ni tung kuntung lason of brutality alang itu non government cari bom tu claim makin itu lagi condemn number 1 lason thak sinil tu APSLC we believe in the non violence itu violence in hang he lapen in something peaceful dan sinil tu jat aside dan itu claim pon itu lapen itu claim bom non violence thanks in lapen nil itu parliamentary form of struggles ni dum claim dum asi election da ni dum chapati dum bo ni dum piniar ni hai helan sidang ni dum piniar ni dum of bank follow bat bo ni dum peace maintain ben sidang constitution ateng pen ala so teng ni song bom ni dum pinir election ni dum hai helan san dum rado long ni dum ki hai an khet ni dum wan bom sidang me labang so claim bom ho ta ni dum peace pen democratic process pen claim bom ho ta me ni dum APSLC claim bang tum han tame minna alasong areng kapasu kether ke haban lu tek kolong kedam tang apor hutame ciklo joni ba aprang lah MP election di ala MP election aprang namel tum hukum sing peron alang li phan tame CM banglolo on that si alang li phan tame areng kapasu la tame tum tek long lor lason thak si ilitum la puda adung het Singhason na constituency long pen tame nilitu ma supporter lo alang lipan tame a hempen a jowan dead si CM rubber farm long pune pine hala da alang lipan tame ingtang rakpen amuni pan unconscious dedan alang li mentally da problem gi dotupo lapan selang pan torture lasi lason tak taksi api dam tumucor lok dang te West Karbiang long bithung constituency long son ge indut APSLC supporter han hang det si CM me thang resident long karde talai hui tame ada ka thek long apart from that la party ni tu meeting dam bom hut kupine hut meeting long nang ka pop dun party office ekai la ke election hut lo sida election se prang tam la hai continue the process dam la penile tum hit ben dame menan FIR ta pil West Karbiang long ta sida so far pinya ni anda thang action alang tum hamen al hai bunda tu la sinil tum ku bom lo da Karbiang long itum peace and development olang itum hanjo sida me peace and development ke totally ave da ke komane gundaras si klembom si il tum jongpon bom nil tum APSLC tum kaning jajir ding piglo sida menan tum banganang chini dun weda la thai lo le tum press ta pipit tilo sida non bangke kapre ka song tum an dai tum thek long
kaning jila ke jong tung la ke thek long par ni sia jong tum PGR ka somar ni hala bang sor ni het tamil tum thek long ili tum da kar biang long gunda ko an sia lang ya da ka exercise ma gunda ras hala sor ni tum thek long te public apan ke thek ke hab sor ni thek long lal asinon labang so ating het jong labang so alang li rostom lekthik bang ke batai lo ditum kadu wita on record masih theklong lo ase alang li phan bang ke respect nanji la pen la solong la CM tuliram rong hang tame alang li long ka chirap dundu kuang thek tum theklong da lo alang li phan tami tum excited back ni la hen PSC party berke itu peace dikari ninggang sampai kari acung hong acung cek penke cok cilu tentang ani hukimo le langkang besar keng bom cepasun kecepavir kecepati masuk itu tidak mau hal masa tumon lagi hot mana kecap deh siapa angling bokar yang nol pasti lah person history bang repeat nang elom mah pasti jadi tu mata dalam dan repeat itu hindu akhirnya kejung apa tak kejung tidak semua ting kontek jadi non BJP tu kian bom asaya pakai hian bom pacar butuh ci ang teks dengan klan bom non kita tentang ani itu lah X KLNFD kian lampu Samsung Hansi pan atau cara pakai cok cik pin kanjang alang itu ikut si get mulia farmasi cisong lo sorkar pan anjing citisi hong bang lo non hong bang ada pi alang itu pan lang lesi kin lang dia larun ke kipila are yang tu kasih pas cincin su mi lang lampu alang itu mi thang apa cincin root pensi alang itu kita tang ko tame habit haram kidut nang lo in cepat cek nang lo sita nono banke alang itu aphan mathasi raj aphan mathasi sarkar la marjusi hong na ngbar ko mati di yung long from ning kan sam de yupan peace de yupan nongke wan de da phi ka chine ka banke lagi tum cicak ding el nasti alang tum tami press meet jipilo apen fire dami pidam lo alang tum ang son tami alang tum lo pele lo alang li puthak storm lekhe puthak kasi tum press meet ban theng lo nasti nilu tum hin ka namu sa dami pilo la storm lekhe ban lagi immediate arrest lagi alang kan judicial inquiry ta pedo na ko peer process on claim lo komat lo alang li aning karjak tu komat se kaping kan komat lo ke ticket di kalau so ke buket bang panta lagi ada isi lagi athena li hot kidun bang pen a hot kidang pe jum thang ke chepre ga bele lasi lason la person to mon lang look hen bong acharo bi de japan alang ni tum hana jumri lo non tam lo ke bang clear ni ke la son asai ba ke de japan lalu kita ultimately ke alang li ke CM hem si vidun kriya bang pulo la pen la tim kar biang long bo tum tum di la tim kar biang long bo cek rong tum long selang li tu asi non kar biang long ke BJP da ada lo la pen kongres bang nani tulang mene kita BJP ke totally ada lo athema elected tum sino cek rong ada lo they said that tim kar biang long one isi NGO san sela tum non claim bom non rong jo le dam sala tum BJP abinar kan damai he because alang itu si sini lo je BJP masih ada dalam rong ini. seksi lo benar. Ada dengan tim kar yang lo masih dalam. Jadi lagi out of BJP. Ihin dan mana ni tum curo lo. Seksi itu lo pun thalah lo tum awareness nang claim tu. Ini tum start jaya thar kan cek pun lo. Lapen for the past 12 to 13 years ke continuous lo jadi. Ington depin kan si awareness people si rat tum ta chini lo. Lapen rat tum chini ne tik ke ele tum electoral process na aja ne tum bune masino me ka chini da do bomlo result ke pilo nine constituency ni tum je pahai dan de chini polo asalang itum tame derong chalo BJP yang salam council cerai beri sonte way back 10 years back pen salang lisiam ningkan keblo ke dikanita ningkan kebo frang masih 60 dolar lama lang checking polo sonte alang lipin ini tum han APSLC par homosti sirkep ke itu mana pakai job tadi pola non alang linan cing dun der masih nil tu mangai homosti sirkep ke cepai der lo raphan ka pachini po
tangka ki pipen da kali ether ke happen da kali kidnap dam da kali only one source of information idum kilo constitution 6 schedule awareness ki la to pini ilum 6 schedule implementation committee men bothot herang ki tong han ladak office along sai ham long phapon lo la sinang itum kado babe herang ki doan tum dami ladak ki phateng pen nang tum RD ki pipen ladak ki ran ponpot nilitum 6 schedule implementation committee pen nang tum han cardom pejuriglo la si pini jasemet cap ner cap la pen kan surini la engko rapli 10/8/2024 August achiklu ini yani kang sama porang jasemet itum ke phanan ko kalam theke uthot panesi nilitum throck ani nilitum yang ke mai dolo la pen hala nilitum program la pu speaker to mena sabsu apor ke jasun un event jok nilitum phapon ore dalam la se pinia bangke la so protection nilitum uthot declare kontupo la silalo non nilitum jasemet panel discussion on 6th schedule and autonomous state and 125th amendment bill laso puthak sinilitum chethan chingum ponji lasi adima bangela henlo farmer growth center la state bank adak state bank men part cholote la letum technology adak sa venue letum pithiglo la pen apor bangge or 5 cap ada de 10 am pen ani kang sam 5 pm an sinilitum hot phone lasi ladak nilitum partiality kabedya je phan plak bong kabedya je phan political party atum phan anda chu phapon lo inut alang tum resource person na hisap nang chi toy ji phan sinilitum lo pele ponet lo nonani kang sam sinilitum kirom kam lo kipinam bangke petang pon lo lapen NCHILS pen tame nilitum chu phapon lo di masa somja po phan adak mata minut phapon lo lapen high court advocate duji alang li phanda me lok pele adlo alang li tanang chitong ji la so masi ilitum non karbi anglong arat atum chini nangji athe non la 125th la bangso constitution kang chap thu boyalong ilitum autonomous council cap du north east long la cap atum phanda la bangso a bill jong se aken no a clause amokha article amokha pilut pon delo plotang te ilitum phan kana hok thitanji na sei laso 125th constitution amendment along kopi pima ake me kopi pima ake no black and white aki iglapen ake lok ki pan thek pin meje phansi nilitum la bangso krege thom make nilitum la panel discussion bangke phapon lo lapen ladak nilitum puthot kipu gantung ba kachuning di gantung makala hello ladak student organization do kar bang long arlo lapen social organization to atum da do latuma phan tame alang tum phan ladak through media hoi pen pherangke hoi pen tame nilitum alang tum phan tame phapon lo krege thomani na chitong dum tek je phan athe labangso a discussion mate labangso 125th amendment bill long mangkel hello ilitum ratcharia song bangge pinido pina babe lapen nangchilar bomji lake komat se kemia bang fuma la se chari pon bomja posi non bangge tum gachini nai bangel hello lake khelam bina ka posi lake komanya party pan ke rore de ji polama belo aron bina ka pot loke itip jong si ake no alok ki pe pas lo polotan te lake mo ki bang ji langa ove panda lake isi here meme mate ki vira na thu si tu manang japon no la sila bangso amendment bill aku tha ka bangke chini pe mesi ke no a clause a section a paragraph ana bangke rectify nanji ba ilitum haladak pe chok thunanji kali polotan te itum pe jok omlong le de la hanlo nilitum la dak pen nilitum 6 schedule implementation committee pen terangke to ban di phapon ke hok lo la 125th constitution amendment apu thak bangal hanlo la ke all india lo kai menji ke sedami ilitum ke state long le de lang ma jadi ase district council andar situm ke to kolang si ladak itum district council arlo kopipi mala 6 schedule me senang ke cari bom lapot haladak ilitum anak ke no orung do ko posi halahai ki pachok ji abang ilitum claim ponan ko la so puthak si la 125 balong si do alam ma ke ladak
6 schedule jong si ML lo pulang temo autonomous state ki hagia pandai litum aja kong kabita rason mandatory nasi lahai putak sila 120 people long si do eblo abi nonggat mage 6 schedule ta adak si lut pon lo 120 people long si lut pon lo so for example seat ki pa bat kadu kawian adak si do eblo lalo lapen non racharia song aphan litum court alupen ki pale tang lah lo ASDC fanda nilitum pili pon lo lapen Kongres atum fanda pili pon lo lapen CPML atum fanda pili pon lo lapen non KPDC lagi BJP tum fanda atum pili pon lo asi partiality abeda nanji buat putak sing atum racharia song tum anta pili pon lo sukha pon lo lapen nilitum APHLC fanda thapon lo aki hai sarjaya ka thar fanda mi lu pili pon lo nang fanda mi lapen ang tan me na bangkel halo non amat and sales pen doji inut doji somjam pu lapen XML tum tanang si tong doji pusi putat beta nang pitu XML oh lapen jakas tum hanta pilih pon lo alang tum hanta lo pilih pon lo nasila sorni bang pilih tum aki ga kilo alam bang chini pe minang ji pusilang tum hanta pilih pon lo lapen oke pran mesen pulau tangti nasi tong munji kusi alang li bentane lamti taklan po si nile tum loke lain Nepali lapon ni dalos dami through social media pen si puthot la hamphang asong lapen lo chandia song tum doan dami lapen rat karbiang long ara doan matami nile tum shoot kerangke nile tum kachening report nasi tong bunbek je phansi pachini pon